Lah baitu bojang pulo dari dasaan, kalau baitu kakinyo tukang oyak, tipak diri balam jo rantiang ko, iyolah sia pulo urang karam mambuek kalau biko, iyo tapaso juolah urang karam ko naiak sampai bana ka bujuaknyo balam jo rantiang ko, pasan dari dasaan. Kandak dasaan lari-lari, kok duduak nan bamanuang, ati dasaan alai amuji, ati kareh pari badampuang, ati kareh ondeh pari badampuang. Pak, Pak, woi. Ya, gua. Hilang. Pak, Kak. Hei. Pak Kaya. Mangdi pamacam buliah pakai hijau jo alah babeda jo rombongan, paguru di Padang Tarok, mandapek salam ka sadiri pakai hijau jo alah babeda, paguru di Padang Tarok bana. Kalau baitu kakinyo, tipak di adiak yang pakai baju merah ko, taragak pulo pakai hijau, tahu sia pulo namonyo. Pasan dari pakai hijau bana jo paguru di Padang Tarok, tarimo kasih. Lanjut. Super bin Muhammad. Bapasan pulo tukang oyak, kato tu, sini jo alang babeda jo rombongan. Kalau siang namonyo Ria Taram, kalau malam di lapiak namonyo Piak Anun. Nan sanang bana ati bagi bijo jo paguru di Padang Tarok rombongan. Lanjut. Ibu paguru di Padang Tarok, paguru tu malam nangko, batamu juo mangko eko, bacarai panjang dibueknyo, bacarai panjang toke bijo dibueknyo. Lagu mah. Dari dulu sampai kini ko, indak ado lah ka gantinyo. Abak itulah ka jalannyo, sampai akhir zaman basalingkuah dari ambo. La ilaha illallah. Karena dasar lah dibari, kamalah sudah iko, mangabek ilmu jo budi, jo rantai ka putuih juo, nan jo rantai dasar ka putuih juo. Ya, kan banyak pulo lagu pemberdekaan, kata dari dasar. Paguro dari gadis banasa ketek kita bari bidadari, kepada kita bari dua. Kita bari kandak dari Jabet, alak babeda kan iko juo, sudah dilanjut pakai video Jerman, paguro di Padang Taro, lagu Basaran Kasih Banyak, lagunyo yang katuju di banyak, katuju di banyak, di lagu katuju pulo, pasan dari Jabet bana, paguro di Padang Taro, Jerman. A, A, U. Itulah baliau kata dari Jabet, lagu lah dipiliah dek banyak nampaknyo, lagu itu kan bukan yang pertama gitu. Jabet yang kuanggap sabagai teman biasa, tapi permainanmu melebihi orang yang kucintai. Mengapa Jabet yang selalu memperhatikan diriku ini, sedangkan Jabet hanya teman biasa yang mampu mengobati lukaku selama hidupku menderita. Sedangkan orang yang kucintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Ada di melebihi orang yang ku cintai. Harusnya ku terima cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam rinduku. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Haruskah ku terima cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah David tak menyesal bila mencintaiku? Tapi, pokoknya, mulai dari itu, tapi itu, rombongan, kata udah baik, kayu, kuasa, itu, naik. Sebenarnya apa tu, dalam kuburan itu, nah, sabanta ko, mikro, mikro, mikro. Kalau indak tipak di banyak niko, indak kamari bagai dapek mancaliak kini ko, dapek caliak sabanyak sajo dapek kamari yo, indak ka manyasa doh, biak pasan dari dapek. Lah baliak dari RPG, onde dapek sabanta ko, dapek laporan denai. Dapek laporan denai, dapek barito juo. Asa lai basilang, dek dapek hanyo ka siko, bara ka sanang dapek, bara ka sanang. Di anyo dikiro-kiro, bataman, bakai juo ka siko. Oke. Tapi di tempat boleh jabat atau video kan, untuk lebih kayak apa sampai ini di lapangan dari biko. Nanti Pak Tri Agung ni ko banyak ni dari Padang Panjang langsung sajo ka Pasar Ibu banyak. Nanti Pak Tri Lapiak RPG ini ko banyak, antah model lah, antah model apo bantuak jo ini ko, ko sasudah ko kali RPG ambo dulu tantu itu banyak. Pasal dari dapat banyak itu itu. Alhamdulillah, kalau dapek indak baduko, patah pasayangannyo. Abang tasayang, hanyo tak dapek candonyo. Lah lamo bana, dapek ndak makan di kuburan. Ronald, Ronald, Rio. Hah? Rio, Rio. Duo lah, nak. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Iko lah, Mak, duo lah. Kenapa kau harus memperhatikan diriku ini, sedang engkau hanya teman biasa? Kau mampu mengobati lukaku. Iya, kita rekam, kita rekam terus, penonton sekalian. Diriku menderita, sedangkan orang yang kucintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang kucintai. Satu kito bari bajajah, kito bari bapuak, kito bari bapanjang. Ya, di lagu kito habis, kama lagu kito girele, Toke Bijo jo Daben, tak 30 Joker Itam, jo rombongan nan barado di siko kasali. Eh, tibo Joker Itam. Makan ni. Kau yang kuanggap sebagai teman biasa. Langang bana urang ni. Iyo, Bang. Malam itu, awak lah muntuah tu apo yo? Urang banyak mancari kebutuhan anak sekolah. Hari karayo. Sedangkan ya, apa ni, ini, Pak, anak sekolah ka masuk SD lah tu. TK bayar awak sekian. Si Bet. Kakak Mila. Oh. Anak sekolah. Si Mila, anaknyo apo? Intan. Naiak sekolah. Eh. Ah, kito galak sakali, ya, cik, ya. Pada sebut. Yang lain lah, Bang. Ha? Yang lain lah. Ha, ya. Ya, balik, balik. Awak laki tuo je ni. Dah, anak cak. Sembarang apak lah. Kau nak dapat nyanyi apa dalam tu? Nah. Urang tak? Ah, ya, Ben. Ado urang-urang. Ado mak kirijo. Ya. Lang dulu. Kapulik-pulik. Yalah, sabalum katak tadi, Mamak Bo Toke Bijo jo Daben, panggulo di Padang Taruk Cirebongan, lagu kito ni, kan. Kapulik-pulik kito baliak. Tidak perlu bana batantang, jo Toke Bijo samalam ko, Joker Itam kan ado pulo. Jikok dapek jadi anak, baka sanang dikiro-kiro, baka sanang dikiro-kiro. Toke Bijo, kalau dapek jadi anak, baka sanang dikiro-kiro, baitu bana kajanyo. Nampak dia karena kesalahan. Dia lebih tinggi. Ini ndak main beli kita ini. Selalu nak beli dia. Iya. Lagi salah buai. Ayo, Pak, ayo, Pak. Makan, oh, makan di kadai lagi jual. Iya. Tapi ibu, ibu. Lai pulang je samo awak hari tu, ndak? Ndak, nyo kuliah. Lagu iko di ati juo, lagu iko di ati juo. Baa bana bakato indak, di ruang mato bamainnyo, di ruang mato bamainnyo. Sayang oi, baa bana bakato indak, di ruang mato bamainnyo, di ruang mato bamainnyo. Bangkitang laju bola danga, dokai taman lai tibo, lai bagurau ka samalam ko. Mintaklah lagu nan takana, bialah kami mandendangnyo, bialah kami mandendangnyo. Bang Pitung oi, mintaklah lagu nan takana, bialah kami mandendangnyo, bialah kami mandendangnyo. Kalau iko nan bakandak, tapi mana nan mamintanyo? Dek Abang Pitung lai jo tibo. Oke, gitu. Panjang lagu Baju Merah. Oke, pemuda dari katu gitu juga dari rombongan katu kawin kayo pasabuik, cubo pulo yang pakai baju merah. Naiak ka lagu bulik-bulik ko, masuak tak masuak, dalam iko kami tatap mambuek sadi bagi itu badan kami. Duduaklah dah paninan arek, baduo sairiangnyo, baduo dah sairiangnyo. Sayangi den lai ka saketek, labiah baraso kasadonyo, labiah baraso kasadonyo. Lagu dipapanjang pulo dari Daben jo Pakai Bijo jo rombongan, nan jelas panjang kalau iko. Agak sana mulai, tapi bapasan pulo, Daben jo Pakai Bijo ka panjang, ari dakek ka masuak bulan Rayo Haji kini ko panjang. Kok indak panjang suruah bana Daben datang ka kuburan Cino tu diak, Daben ka tatap juo datang ka situ no tu diak. Pasan dari Daben jo Pakai Bijo. Daben datang, baitu bana samalam ko, dangakan pasan dek Daben malam ko. Di suaro ka ilang, dek damam bana candonyo, nampak Daben siaik agaknyo. Toke Bijo mamandang Daben ati sayang, baitu ka jalinyo, alah bi suaro dek naiko. Yalah, lah banyak pulo, kalau biko kito juga. Saketek kito bari ijazah, ko kadang kito bari hukuak, di lagu nan kito babaca. Yo, dari lagu kito habis, kama lagu kito lele, jo Karitam, jo Bakuntung, indak 33 video jo Daben, jo rombongan, apo lagu di siko ke sana jo. Joker. Lagu lain. Hah? Heeh. Banyak dah. Habis punya nya. Hah? Habis punya nya. Hah. Ini kita sama Cici tu. Cici segala gratis. Cici mujua nasibnyo. Nah, mujua nasib Cici. Sajak jalan kibos, buat dah dipakai sampai kini dah mati. Mujua nasib eh nyo, Pak. Ini lamo bali paket eh. Dah. Boleh dia, paket tidak kira mantu pakai paket dah. Itu boleh cek paket nak boleh lah. Ai, dia tu baru. Alasan kau banyak. Selalu nggak boleh awak paket dah. Dia tahu banyak yang lain. Dia tu sang di sebelah. Awak tanya. Kau bak nyanyi eh? Cinta Merah Hitam. Ha, nyanyi Cinta Merah Putih ni. Yalah, kito bari kandak dari Toke Bijo jo Daben Jerpangan, lagu kito gilian, Cinta Noda Hitam kito gilian ciek dulu. Ah, ko Cinta Noda Hitam kini ko, kalau jadi Cinta Noda Putih, sudah-sudah itu. Ya, saya jalan lagi, sebaik tak perlu berada di hati Jerpangan, samo di dalam terdok sadonyo, ngobrol kito sama. Berari lah langsung. Lah, manyalang bulan puaso hari tu. Dalam. Manyalang bulan puaso. Cinta. Cuk, cuk, kakak. Noda. Cuk, cuk. Hanya membuat menyesal. doh. Video batanyo lo ka Panya lai. Ada suara-suara. Lah di pabanyak pulo di kaki video jo dapen paguro di Malang Taruk. Cubo pulo Panya nyo kalau jikok, tapi kok pasan batanyo pulo, kaki video jo dapen ka Panya tipak dari Manohara urang Gaduik kini ko, yang lansing tu Panya di ma jo bagurau kini ko. Pasan dari kaki video bana jo dapen. Lanjut. Tapi di papanjang pulo di tapi video, bapasan pulo ka Panya, nan istilah Panya, kalau lagu cinta noda hitam ko, Panya, lai buliah dapen ambo pinjam agak sabanta, Panya, mano buliah tukang inyo, pai mancaliak Manohara agak sabanta, pasan di tapi video. Asa balanjo Panya oleh dapen nan kini, jan sampai lupo. Kalau nak ditinggalkan balanjo Panya bagoleh-goleh, ote di siko. Biaso balanjo untuak Panya ado. Ilang lah tadi. Ah, tapi video. Iya. Hah? Iya, iya. Oh, ya, lamo nak galanggang, eh. Iya, lagu di papanjang pulo di tapi video tampaknyo. Jo alah babeda jo rombongan, bro, kami jo sampai di siko dulu, dek lah ado izin dari si Panya kini ko, dek pai manyilau Manohara ka LPG sabanta, tarimo kasih banyak. Toki video jo dapen, alah babeda kini ko juo, hati-hati, semoga selamat sampai tujuan. Elok-eloklah dapen pai ka tampek Manohara, oi samalam ko. Baitu bana onde toke bijo, denai bakato. Di siko ati mangko tabeko. Ya, dari lagu kita habis, tambah lagu kita, ya, ya, ya. Joker Itam, nan barado di siko kasadonyo. Lagu. Joker deh, Cik Ian no be deh, dah. Kalau Ian barendal, patut dak kalaku. Ian mantapnyo. Mantap lah inyak lai. Eh, mantapnyo tinggalnyo di Nandel. Ah, dek mantapnyo, dek mantapnyo ditinggal dek Nandel. Eh, inyo ni kono, Pak. Inyo ni kono. Amau ya. Lagu ya. Kini ku sadari cintamu. Rokok. Ah, Daniel. Cece yo samo cantik Ecip jo urang. Hah? Cece. Ecip inyo dah. Di mic langsung. Ndak ado, ndak ado apo, ndak ado. Cece memang rancak. Ndak ado tuka-tuka room dah. Mulus sadonyo, jadi iduang mulus. 7,5 be. Bodi rancak, iduang mancung, cilalek rancak lo latak. Ko bibia aluih. Ko kuku panjang lo, ndak ado capuak ciek tu, Pak. Iyo mana, iyo kito tembak sanga kan. Dah tu bayia utang sanga deh, ndak ado lo di bitu deh, cik aku baliak ah. Itu yang mana? Mana blokirnya ini? Cubo dapat, bawa dapat lu. Tak mungkin akan ada orang. Ibu nunggu banyak buku, Pak. Udah lagi pagi tu, pagi tu, eh. 2 hari kau kapi tu, cek, cek, cek. Mak, nanya, nanya, minta kirim, nanya, minta kirim. Jangan dikirim tu kurang. Tu kesalahan kirim, eh, urang baru pandai ni, cek, kan. Baru ado mancik misalnya. Cek. Eh, mudiak kan, cek? Ai. Banyak lupo dia, Pak. Baru lepas. Ini mirip lembu kan. Banyak lupo dia, Pak. Iya. Iya. Iya tu. Sama Chan. Beng, beng. Kalua dan, dan, dan kalua. Dibari maniti, ya me. Balangang-langang malam nangko, untuang rasaki tibo juo. Jaso mande jo adi baleh. Halo. Oh ya. Nora. Halo. Udik dah ya? Anta jo aia mato sajo. Halo. Neninyo Nah, minta bonus, ya. Kau kan jual je tadi, ya. Itu 20 lebih yang ledak tu, ya. Ora. Mintak lah bonusnyo. Mintak ka tukang tu. Kecil kau. Lumayan lah. Bayar tambah cacing. Mintak bonus chip inyo. Beli chip kau ni? Habis chip. Sampai dia minta ke cacing. Banyaknya sangat, sangat, sangat. Ah, taruh ke? Aku dah. Iya. Dah lah, dah, dah, dah. Sebenarnya di rumah kan. Langsung tu. Ayo, dah ada 5B. 10B. Itu bayar dah. Dah, sudah, dah, dah, dah lah, Bang, ayo. Dah bayar dah. Dah, dah, Bang. Iyo, ka cecek mo. Utang urang tu, tu kopi kan? Urang tu. Iyo, ka cecek mo. Banyak, banyak ka cecek. Lah. Antar nama. Abang. Eh, ai Mil, ka lai tibo. Mil. Elok bakandak Imil mah. Anak kanduang tak bajodoh. Kosong sajo. Aduh, lagu dah. Doakan mande barasaki. Tembak. Oh, biarlah kami barendang. Oh, jan didiak bamanuang juo. Alahnya. Banyak bana pitih di pinggang. Seperti lamang gulai banyak. Di situ apa? Batin den manangih juo. Oi, antara den, oi. Lai bana batang cumana. Oh, timbuanyo di tapi aia, daunnyo banyak mudo-mudo. Lai bana den badunsanak. Jadi barani apa di kecil, jadi jang. Sandok minyak campua jo aia. Ciek tampek manyisia pulo. Namo disuruah ka dia kesayangan. Karaoke. Hah? Iyo, tu alah betul. Indak bana kawin. Ya, bapasan beliau ka Teh Kadai. Teh Kadai, baolah Lorena turun, Teh Kadai, lagu kito habis, suruah lagi Teh Kadai minta lagu je. Jari nai tu tampuang wo. Disangko sakik dapek ubek. Batambah parah mah kironyo. Ayah tu manangih, oh. Nah. Kenal Pak Gia, kan? Hah? Kenal Pak Gia, mana? Ah, Plano. Kau tadi ada cerita sangat. Ah, kau dah lama? Kenal Pak Gia. Wah, di. Ni agak semangat, ya, sonang jo ati, Juliet. Sama malam kau nak sonang ati, Juliet. Nombor duo, Wak. Adi. Syukur je lah, Cici, tu, Cici. Plano dia, Wak. Bayang-bayang dia ni. Ayo, ayo, ayo. Ah, terang, terang, dak ado buruan kito tahu, ya. Dah, suhun boleh cip, tapi HP dak boleh cip dah, laki orang tu bau turun dek lagu kito habis dah. Tengok dulu, tengok dulu. Iyo, dia banyak lain. Lah, tu dia kandak dari Kota Pulau Rena jo Bang Emil, lagu Pasaran Kandak Rendang, malapeh salam ka sadonyo Kota Pulau Rena jo rombongan. Kak, konon deh, Kak. Oi, konon urang beko. Aku mau dia tu, memang nak umum gini. Pak, Pak, lagu Pasaran Kandak Rendang, sebenarnya. Baca dulu, Pak. Ambil undangan. Bau cek. Kan jadi ya, rendang. Hah? Kasih. Kalau laki urang tibo. Bau cek. Ah, lagu. Ah, lagu. Alah, mintak lagu eh lah kaduo kali ka muko. Baa lagunyo, atau biar nyak sajo itu diam sajo kami deh. Ya, sabarang, basurang ka ndak, yang katuju. Ah, Rena, Rena. Ah, tu kan rancak dah basuaro surang-surang kan. Ya, Rena tu dia. Ndak tahu kan? Ayo lah, ndak tahu kan, tu dapek tukang oyak. Eh, budak itu pokoknya suaro eh. Cece. Lorena, Lorena, hadiah ibu. Lorena, Lorena, alai ibu. Janganlah kau gulo-gulo koperasi, kau hilang ya. Kayo dah, Bang. Hah? Lagu-lagu klasik kau emang yalah banyak hilang lah. Hanya satu dalam hatiku cinta, suci kepadamu, sungguh tiada duanya di dalam dunia. Putih, putih, putih ya dah. Klasik boleh ya. Ya, banyak pulo kalau biko betul tinggal, saketek kito bari tajah, pokoknyo kito bari bumbuak. Ketipak dari Bang Emil, kini ko badan yang sajo, nak barayia sawah tu doh. Kalau kucing Bang Emil. Kalau aku kelakar dia, Cak. Akuang, akuang, akuang tu. Hah? Tiga godang. Ndak, ka nago, ndak ka nago. Kiro nago kali boleh. Dia ni kan. Hah? Kasih ya. Lah dia mati leh, apa nak percaya dia? Kenapa ya? Rancak lo minuman jus ya lah, Pak Di. Wah, minuman di gale ko, cukuik jus saya kacau sik, Pak Di, Pak Di. Tu dia lebih habis tu. Es berarti tu, ya. Kalau jadi lah, tak mati lagi lah. Sampai dia tadi lah, Grim. Lah, saya minta lah, banyak tu, Pak Grim langsung, eh, cantik, Pak Yandi, ya, Pak Cak, ya, deh. Ya, tu. Apa ya, ya? Ya, Rina, ya, kita, laki-laki, kita. Wah, awan ni. Isi, ya. Isi, ya? Hah? Dah mati juga cerita ni. Balik nak kena selek, dia, dia. Dia dan mengganang. Nah. Ancam je lo. Alah, alah, gue. Alah, gue. Barang. Nah, sama. Lagi sekali. Hah? Terus sekali. Bojek tu kan. Sebelas berarti. Ya, sebelas berarti. Habis. Alah, Bu. Itu pula nu. Baru bisi starter tu, ha. Deh, yo cantik cek tembak lah. Pak utang dia cantik cek tembak. Pak utang dia sangai ya. Pak utang dia sangai ya. Baiklah, jangan ganyang je lah. Pak utang dia. Kakek lalu, kakek lalu, panjang lagi udah. Di mana lalu kata apian. Di luar sana nanti. Jadi dalam Tuhan. Batagak batu. Lagu banyak rupo ya, kan? Nganduang, nganduang di rumah, nganduang di rumah. Tambah sikit. Tambah ciek lai dulu. Ayo, tak 40 ah? Iyo, 40. Batagak arang sungai. Kaduo batu pa alano. Kenapa kamu yang ngatur? Ini chat aku nih, akunnya sedang ngomong, ah. Eh, pek, pek. Oh, pek lo. Lapi-lapi, anak. Lah, benci, Bang. Pek, pek, cek tembak, Bang. Kau nggak bagi lah, ganti tembak, pek, pek, tembak, Bang, Bang, anak, ah, saya ini sorry nak ngelokek, eh. Nak ngembang aja. Anak bagadang amak, oi, ati, oi, antahlah di dana, antahlah di dana. Masuk dia dah, Pak. Hei. Itu lah, apa itu? Ado di dunia anjiang, sampai nyo bali kambiang. Ado sampai urang nyo bali kambiang, dia. Ah, ini minta tu urang bali kambiang, dia. Kambiang sajo, sobuik dia datang, eh. Pokoknyo dia pergi ka rumah awak, tahu itu nah, jadi. Cik kantua camat dia, mah, dia, mah. Iyo. Itu je lah, leh. Taruih je lah, leh. Lua bana padiri, ibalam. Banyak lele-lelenya. Model, cokek je dia. Ojo dadak baniakan, ayo. Dah main lah, main sebaik-sebaik ya. Abi kau kira sampai lemah. Usah bana, wai amak, ati di dalam. Cicil banyak jua. Wah, jua bayia utang kakak tu. Oi, jo galak, wai amak, amak. Oi, antahlah di dana, antahlah di Danga dekan duo nama. Pulang den, kan? Pulang den, maanta sepa. Baru mah ado dokter. Eh, ko dikana adiak ka di dalam. Tingga sanga, kan? Yo. Tingga sanga botian. Sudah tu dikirim aku dan cik. Takicuah kito adiak eh, karano adiak. Samantaro tiok 1 putaran tu, satu karakter. Di putaran satu nan katigo, baru dapek duo lagu. Iyo, mantap, kan? Tapi cik nan kurang, nan ado tak tahu, Menteri. Kalau nak kurang, cik beri, tu lebih. Kalau banyak kurang, aku tak tahu. Cik, sorry, Cik. Boleh, Mak, lagu tu kelerek ni, Mak. Kelerek. Ah, kelerek kamu, kan? Yo, jam lawan yo, Cik. Dia bangkit. Eh, tabayang jo mandi. Iyo. Yang telah didana. Memang lah, Mak. Oh, ya, lamo. Tapi dia kali 30, cik aku. Eh, nan kalimo sanan. Dari kaki lagu nasi. Dari kaki lagu nasi. Nan kalawa lah kalawa. Nan manangih Ndak, ambiak sedekah 2 M, lesuan di jasa setor beda di 20 M, 20 M. Ah, cubo main 4 M. Nah, cici bapasan ka Dora, kami nun jus Nora, ye. Pakai jus sakali, ya. Nun jus. Wah, kacau sekali ni, kacau lah. Jus ikan. Kacau ikan, kacau lagi. Nah, buah-buahannya ni, sehat aja ni. Ndak, ya. Ndak, ya. Ndak, ya. Aleh. Jempol, jempol.